Цӕгат Ирыстоны ӕппӕты зӕронддӕр цы бӕлӕстӕ ис, уыдон бӕстонӕй сбӕрӕг кодтой. Уый тыххӕй нӕ республикӕмӕ ссыдысты хъӕды экспертизӕйы Мӕскуыйаг центр ӕнӕниз хъӕды специалисттӕ. Уыдон ӕркастысты зӕронд бӕлӕстӕ цы уавӕр сты, уымӕ. Фыццаг сбӕрӕг кодтой Хъахъхъӕдуры цы зӕронд тулдз бӕлас ис, уый уавӕр. Цӕуы йыл 200 азы. Йӕ бӕрзӕнд та у 23 метры. Цымыдисаг уый у, ӕмӕ бӕласы цъупп йӕ бӕрзӕндӕй уӕрӕхдӕр у. Йӕ уавӕр у иттӕг хорз. Ӕмбыд уидӕгтӕ ӕмӕ йӕм ӕндӕр хъӕндзинӕдтӕ нӕ раиртӕстой. Тулдз ахӕм зӕронд у ӕмӕ уынджы цы хӕдзӕрттӕ ис, уыдонӕй бирӕтӕ йӕ уидӕгтыл лӕууынц. Специалисттӕ ма бабӕрӕг кодтой хъӕдгӕрон дӕр. Уым та ис, 150 азы кӕуыл цӕуы, ахӕм сусхъӕд. Уӕдӕ Ӕрыдоны тулдз та зайы ӕнусырдӕг. Бӕлӕстӕ ӕгас ӕрдзы цыртдзӕвӕнтӕ, зӕгъгӕ, программӕмӕ гӕсгӕ ацы бӕлӕстӕй алкӕмӕн дӕр сӕрмагонд номхыгъды байгом кӕндзысты йӕхи сыф. Программӕйы сӕйраг хӕс у, ӕмбал кӕмӕн нӕй, стыр историон ӕмӕ ӕрдзон ахадындзинад кӕмӕн ис, уыцы зӕронд бӕлӕстӕ бахъахъхъӕнын. Уымӕй уӕлдай ма бӕласы хуызы цыртдзӕвӕн регионы туристон авналӕнтӕ дӕр фылдӕр кӕндзӕн.